Okay, this is Joe Strummer, and you're listening to Shibuya FM. And these people are laughing in the background because this is the station to listen to. And this is 78.4 megahertz on the dial. And this is everybody knows, so get down and get with it. Carl Solomon, I'm with you in Rockland where you're madder than I am.ロックンロールは後半中。こんばんは。エブリバディノーズ DJ の東雄一郎です。10時台のエブリバディノーズ初めてです。今までの流れで8時から10時とかね、そんなに2時間ぐらいしか変わらないんですけども、渋谷 FM 聞いてるリスナーの人はこの流れの中で8時のやつが10時になったんだなとか、思ったりするかもしれないですけども、今までよりも不特定多数のリスナーがもしかしてこの電波をキャッチしてエブリバディノーズという番組初めて知るとしたら初めましてという感じで新たにお送りしようかと思います。今週はマーク・ガードナーというね、元ライド、90年代前半中盤ぐらいに活躍した素晴らしいバンドがいたんですが、そのライドを解散した後に未だこう魂を鳴りやまずで音楽を続けているマーク・ガードナーをゲストに迎えて1時間お届けしようと思うんですが、彼は90年代の人ではあるので、そうだな、今日はね、僕も未だ青春ですけども、90年代が第1期の青春だったりするんで、その辺を恥ずかしがらずに、今結構後ろ向きにね、過去あの時こういうことあったなとかっていう音楽的な部分で、語るとね、結構後ろ向きだなと思われがちなんですけど、胸を張って、過去を振り返ろうかなというね、ちょっとだけレイドバック90年代っていう感じで、90年代遠くにありて思うものっていう1時間になるかなと思います。でもゲストトークはもう今の彼の姿を伝えているので、このエブリバディノーズっていうのは、今のものと、昔のものをちゃんとうまく織り交ぜながら Now and Then な趣でお届けするロックを中心とした番組です。それでは今夜も60分間駆け抜ける番組でトークハード。ライドライカーデイドリームでした。エブリバディノーズ、いつもラジオから。俺とあんたの土曜日のブルー。今夜のエブリバディノーズのゲストはマーク・ガードナーをゲストに迎えてるんですけども、彼は昔ライドというバンドで素晴らしいバンドで90年代前半駆け抜けたんですが、今回なぜこのスタジオに来てくれたかというと、フジロック、今年はいろんなところでフジロック以外にもフェスティバル、夏のフェスティバルやりますが、それでライノセラスというバンドのゲストボーカルとしてフジロックで来日して、そのままこの渋谷近辺でいくつかライブをやるというので、この番組に来てもらいました。 Nice to meet you. Hi, nice to meet you. Thank you. It's a pleasure to be here. で、マーク・ガードナー、簡単にそういう今僕は、ざーっと説明したんですけども、僕なんかは、正直ライドの活動の後はあまり知らなかったんですけども、こういう、今回ですね、春に出た、G's Beautiful Ghost っていうね、Nor do I. Well, I guess Ride finished in I think about 1997. I was a little bit lost for a couple of years because it was a strange thing to be involved in, and then when something like that finishes, I was a little lost. I did some dance music and a few bits and pieces. But basically then the next band that I was involved with for just one album was a band called the Animal House, and I think we actually played in Fuji Rock in maybe 2000, I think. And then after that time
I left England and lived in a small barn in the middle of the countryside in France. I also spent 6 months living in India, and I started then to get new songs and material together for what has now become my album, which is called These Beautiful Ghosts, and it was just released last April on Filter Records in Japan. 97年のライドの解散の後に、彼自身、どうしようかちょっと、迷ってる時期があったんですけども、21世紀になってから、アニマルハウスというバンドがあって、そこでいろいろとこう活動をしながら、で2000年の富士にも出てたんですね。はい。でその後に彼がフランスのすごい田舎町に引っ越して、いろいろとこうどうしようかっていろいろとこうリフレッシュしながらやりつつ、それでそこでその後にインドにも渡って旅をしていろいろこう自分の新しいのを見つめ直そうということで、自分をこう見つめ直して、で今こう新しいアルバムが出来上がった感じですね。ソロとしては初めての作品っていう感じで捉えていいのかな。It's the first album for you, the solo. Yeah, it's the first. Yeah, it's my first solo album. 初めてのアルバムですね。じゃあそこまでに随分時間かかったと思うんだけど、今言ったようにフランスに行ってその後インドって、その間に旅をしてる間には、答えというか自分が何をすべきかっていうのは見つからなかったのではないかなと僕は思うんだけど。Don't you find any answers during the traveling in India or? You know what? I was like a sponge, I guess. You know, like a sponge, where you just soak everything up. You know, and I thought it was really, yeah, it was really a good time for me just to be somewhere completely different, and to give, you know, I think it's just to have that distance sometimes is really good. And India's a place where, and France, where I just gave myself some time to soak up and to find lots of interesting words and ideas, you know, that would then become the album. 最初はやっぱそのスポンジみたいにもう水も何も吸収しない状態から始まってて、でそこからもうインドでいろんなものを吸収したり、フランスでもいろんなものを吸収したりして、ようやく答えが見つかってアルバムが作り出したって感じです。I find it very therapeutic and interesting, the traveling movement and just meeting people really, and this was you know, this is always good for my writing. 旅行することによって心理的に効果もすごい良かったね。やっぱりでも旅ってその行った後にしばらく時間経ってからその時の旅が自分にどうね、例えば音楽だといいフィードバックがあったかっていうのが分かるようなものだと思うんだけど。You can realize the after travel, the good things, good memories. Yeah, absolutely. Yeah, very good. And その通りですね。And somewhere like India is completely different, and even France very different to a life that I knew before. And it's good because it made me realise that although people there are not rich in their pocket, they don't have so much, they're very rich in their nature, and their spirit is really strong and really good. And it was good for me to be around that. 生活様式とかそういわゆる貧困層とかいろいろこう生活層があっても、そこからいろんなところを吸収できているところがすごい自分にとっても良かったかなっていう。And plus after ride finished and England is becoming very expensive, so it's much cheaper for me to stay in India and France for a while, and so I didn't want to feel the pressure of money to make music. You know, I just wanted to put myself in a space where I wasn't pressured to always be paying bills, you know. ライドの頃はすごいいわゆる自分がこうアーティストとしてお金のことを考えなくちゃいけないっていうすごいプレッシャーもあったんですけども、その解散の後はもういろいろとこう例えばインドに行って、そんなお金のことを考えなくちゃもいいっていう、そういう気分的なところもすごい良かったのではないか。なるほどね。じゃあその今回の、これ春に出たアルバムですけども G's Beautiful Ghost っていうのはすごい自分の視点がすごいスクエアな場所に広がって自分のところに引っ張って曲を残したっていう感じなのかな。So in this album, your mind is gonna be the square. Then you can create any kind of sound from this. Yeah, I think so. Yeah, I mean, in a way, it was like
it was like a therapy for me. You know, I mean, music is always, I guess, a therapy for me in the sense that it gives me a chance to address things that go on in my life and try and make some sense out of it, and just to write about that. You know, I find that very therapeutic. And yes, and usually then when I'm doing something that I'm feeling really good about, luckily other people seem to like it. So. そうですね、音楽っていうことは自分にとってもセラピーっていうか、心理効果って心理面ですごいやっぱ役に立ってるっていうことですので、いろいろこう心理的に吸収できるものっていうことで、生活からもいろいろこういいことが得られたっていうことを言って、それにアルバムに作られたって感じです。And sometimes it wasn't always a good time, because sometimes I thought, you know, that maybe I'm just not, that this is not good enough for my solo thing, and then other times I was thinking, yeah, this is good. So sometimes it was up and down, you know, and it became like my own little mountain to climb, you know, and to achieve the solo record, yeah. こう人生山あり谷ありねっていうところでうまくこうそういうことも音楽に表現できるっていう素晴らしさ。非常にこのアルバムは These Beautiful Ghosts っていうのはリラックスしたね、アーシーな、そしてデイドリームを見せてくれるようなアルバムかなと。Yeah, I believe that. I think I am a dreamer. And, いつもドリーマー。本当今も見てる。Yeah, I mean, and in a way, I think it's good that I do music, because I think you know, I think it's good to dream. I think without dreams, then life's not so good. So I totally agree. I mean, even with Ride, we were writing songs like a Daydream. There was that kind of dreamy thing that's going on, and I'm definitely a dreamer. やっぱ夢を見ない生活なんか考えられないって言って、やっぱ夢を見ることによって音楽もいろいろ想像できて、いい音楽も作れるって、そのドリーム感だよね。じゃあ、マーク・ガードナー、初のソロアルバム These Beautiful Ghosts から、じゃあ曲紹介してもらっていいかな。Could you introduce one track? Yeah, I'd like to introduce a track from my album called The Story of the Eye. Filling out the empty space. We were born to live this life, but we were never built to survive. When the cold wind blows, you know there's no going home. We were caught to steal a fire. Dark desires that lead us blind. I was searching all my life to find a love that lasts some time. When the cold wind blows, you know there's no going home. I wanna see it all, wanna feel it all now. I wanna like you like this every day. I wanna feel, I wanna love you like this. You might escape my destiny. What's inside of me?
when the cold wind blows. You know there's no going home. I wanna see it all, wanna feel it all now. I wanna like you like this every day. I wanna feel, I wanna love you like this. You might escape my destiny.今夜のエブリバディノーズのゲストマーク・ガードナー、1曲目聴いてもらったのはザ・ストーリー・オブ・ザ・アイを聴いてもらいましたけれども、このアルバムを作っていくプロセスとかで With Gold Rush って、バンドと一緒にやってると思うんだけど、その辺のことをちょっと聞いていきたいなと思うんだけど。Sure. And also Gold Rush. Okay. Well, Gold Rush were a local band from Oxford, and I met a few times, and basically Robin from Gold Rush called and said if I ever needed a backing band, they'd love to play. So that's how Gold Rush became involved, and we basically did quite a lot of shows together, the recording, on most of it wasn't all with Gold Rush, but certainly a good part of the record was with Gold Rush. And then on other tracks there were other collaborations with like on Story of the Eye was a guy called Sasha from the Morning After Girls, who was starting to do really well. So it was kind of bit by bit as I went round and did recording with different people, and that's how it all came together. 同じ同郷であるオックスフォード UK のね、ゴールドフィッシュなんですけども、一緒にライブでも一緒に活動をしてきたりしてて、でいろいろなところで一緒にライブ活動をしている中で、お互いにこう一緒にやっていくっていう形で、今回のアルバムに参加されています。It was great for me because it's nice to, I'd kind of realised a lot of the songs myself, and then it was really nice then to be able to go into a room and hear a band play them in a different way, and then sometimes I ended up going back to just more solo, and then sometimes I enjoyed using the band a bit more as well, so it gave me options which I really enjoyed. マークが彼自身一人でやったりとか、あとそのゴールドラッシュでみんなでこうやったりとかっていろんな考えが広がるので、すごいいい経験になっている。それはこれはよく聞かれる質問で申し訳ないんだけども、ライドっていうね、こうパーマネントのバンドをやってたのと違う音楽との関わり方をこのゴールドラッシュとやることで見つけたっていうところなんでしょうか。 You can find a different style from a ride is a permanent. Yeah. I mean, I think there's a line that goes through my writing, so I think people think, can hear that it's me, the guy that was in Ride, but I've always, even with Ride, when we did one album, we liked to experiment, and so that the next album was not always the same as the last one that we did, and I think this will be the same with my solo projects. I'd like to, this was good, but the next album will be with different musicians again, and I'm enjoying the freedom of working with different people. So ライドのところはその一つのラインとして考えていたので、一つのアルバムを作ってからそのラインを継承する形で作っていたっていうところですので、今のマーク自身はいろいろなこうバンドとして活動しているので、いろいろなこうアイデアがもう次々にこう自由に考えられるっていうところが今はすごい非常に自由です、いいっていうふうに言ってますね。
でまずこのアルバムをねこう作るときに、何かこう When you create album? ラインではないのだろうけども、一つ塊としてどういう風な着地点に行くのだろうなと言って始めたのかなと思って。Maybe so when you create album, what was the goal like? The goal? Yeah. My personal goal. I think just to, I had a few more songs and some didn't make it, but I think I wanted the, whatever instrumentation around it. I just wanted something to feel very well executed. So. For example, some of the songs ended up being, like Rhapsody, what other one? Where Are You Now? And Water and Wine ended up being completely live in a studio in Harlem with two guys from Gold Rush. We just did it live like this. And we also had band versions of these songs, but I thought that was, whatever made the song feel the strongest, then that's generally what I kind of ended up with. And I guess the goal is to my goal is simply to make an album that I'm really happy with. そう、一曲一曲に対してこう、もう完成形でいこうっていうことで、着地点は求めてるみたいなんですけども、特にラプソディですとか、Where You Now みたいなバンド形式、ゴールドラッシュと一緒にやったものに関しては、やっぱすごい一曲一曲大事にして、彼ら自身でやりたいことをやるっていう感じで、そこがゴールであり、これからもそういう形でずっと続けていたい。I think I am my hardest critic, so I mean lots of people journalists will write about my album, but I'm the hardest critic for me. So maybe this is why sometimes I'm not putting out so many records all the time, because it takes me a little more time to feel that this is really good now. So あれですね、いろんな方に批評されつつあるんですけども、でもそれは逆に今糧となって、自分自身がすごい強い意志を持っているので、もう自信があるっていう。ということは昔よりもその外野の声がね、あまり気にならなく自分の音楽に集中できるっていうようなそういう気持ちなのかな。You focused on your own music. Yeah, very, yeah. And I mean, there's something that harmony and melody is something that's really always very important to me within music. I mean, I like lots of different styles of music, but I think something, a harmony or a strong melody is something that is really important for me. And sometimes I'm hearing it with some of the new groups that are here, and sometimes I'm not. And, I think it's just really important, just harmony. 今そのハーモニーとかメロディーをすごい大事にして、作っているって感じで今いますね。でそれぞれ違うスタイルのミュージックでも、そこはそのハーモニーもメロディーも、大事にして曲を作っていくということで思ってる。なるほど。たくさんいろいろ聞きたいことあるんだけども、時間がそんなにもうないんだけどね、90年代の多分前半ぐらいから東京に何度も日本に来てると思うんだけど。Yeah, I think with Ride maybe we came four times. ね、川崎クラブチッタとかそういうところでやってたよね。You did gig the 川崎チッタ。Yeah, I remember that. Yeah. 覚えてます。I remember Kawasaki because when I was a kid I used to have a Kawasaki motorbike, so I was like, I go to Kawasaki. そうか。バイクの川崎と同じ名前だからよく覚えてたっていうね。それで東京の移り変わりっていうのをね、逆に僕らよりかは外から来たマークみたいな人たち、ミュージシャンの方が変化をより分かるのかなと思って、この何度か来た東京の印象で変わってきた彼の中で。Yeah. I mean, for me, Japan and Tokyo is a big place, and when I first came to Tokyo, it was kind of like sensory overload, for me, and we were doing a lot of touring, but I find it's a place that the more and more I come back, the more I love, I mean, I really like it here, and最初の頃はもう本当に大量なもう情報とかいろんなものがあったから、頭の中がこうなんていうのかな、もう情報を超えちゃって感じなんですけども、今はこうだんだんこう
それが逆に良くなってきてる感じで慣れてきてる。And right, you know, with Ride, when we arrived with Ride, as soon as we got to the airport, there were like, I don't know, 1,000 girls going, ah! And from that minute, we were like straight in a van, straight here. It was like very fast, and so now, you know, things are slower, and it's nice because it gives me more time to get, you know, basically I think everywhere has a rhythm, you know, and now I have more time to get into the Tokyo rhythm a little bit, you know, and to understand the place better. Yeah. I'm not always being thrown in a van here and there and like running around. ライドの初来日の時はもう空港にもう何千人ものファンがいてもう大変だった。東京に来た時もサイン求められたりもすごいもう自分大変だったんだけども、こう今は結構もう落ち着いてきちゃって自分としてのこう自分の時間がアイドル的なねところではない魅力で。Yeah, そっか。 not so many girls now. そんなに女の子はたくさん来ないファン来ないけどもいやでもいい音楽をねこうやってまたずっと僕もライドの時から知ってるけどもまたこうやって届けてくれてこうしてこの場で会えたことが僕今日最高に嬉しいと思って。 So he's very happy to be with you and also good music. Yeah, well, me too, and you know, I'm very happy to be able to continue my life making music. You know, I feel very blessed that I can still do this because sometimes in the past when you've been involved with a big project like Ride and it all finishes, you just think, well, maybe now it's time to do painting and decorating or something, a normal job. And every time I think like that, then things happen that make me go back on the road and make me make more music. And so I'm very happy to be able to continue. そう今でも音楽を作り続けていることっていうのはすごい幸せなことで、でライドっていう大きなプロジェクトでも関わってきたこともすごく光栄だし、今のソロプロジェクトでも自分自身でやりたいことをやり続けてるってことがすごい嬉しいって感謝してます。And not only me, I mean the music industry has changed so much from the time that Ride were there. You know, lots of records were selling. Now technology and the downloads, it's made it a lot harder in a way, you know, just to survive. But in a way, I really enjoy it now, and I enjoy the more direct communication through technology with people that are buying your records and listening to your music. I think it's really good. その昔の90年代のレコード業界もすごい変わってきて、で逆に今の方がリスナーとダイレクトに今の自分の音の作りが伝わってくるのですごいいいっていう、ダウンロードもできるし、そうだね、変わってきたよね。変わってきてる。Well, and also for me, it's very nice to now work with smaller labels again, you know, like Filter, because in the past I get I'm very worried about the big corporate companies that seem to be taking over the world and making people very rich, you know, and I don't know, this worries me, not just in music but in the world in general, you know, so I think it's nice to get things smaller again and more real, you know. 昔はそのライドのこれはビッグレーベル大きなレコード会社にいて、いろんなことを考えながら、悩みながら活動してきたんですけど、今は逆に小さなレーベルで活動していることがすごい僕にとっていいことで。フットワーク軽くね。で最後の質問として、ツアーではアメリカだったり日本だったりいろんなとこ行ってると思うんだけど、また前みたいにちょっと自分の中空っぽになったらその時にスポンジとして吸収するために出かけたい街はどこだ？What city? If you go to the city when you sponge, you're gonna be a sponge. Oh, sponge. All of them. Well, in a way, you know, I mean, India, I was a big sponge there. I mean, and you know, Tokyo, New York. These are good cities, and I like people, and I think there's inspiration is all around you, you know, and I think all I am is just a channel, you know, that you know, people, when you meet people, there's always energy, and it just comes through me, and then it comes out in music, you know. I think I'm just a musical channel, you know, so. 今特にインドなんですけども、でもどこでもやっぱ人から吸収することがすごい重要なことっていう。なるほどね、街ではなくて人ってことなんだね。はい。You know, when I was first writing music, I never thought that, you know, even with Ride, I mean, we never thought that we'd end up coming to Japan to play gigs. You know, if someone would have told me that when I started, I'd be like, no, you're joking, you know. So
it's really good that I like to travel, and it's good that I can travel with my music, and it's good. So this side of my life is good, but the other side is not so good because I'm always traveling. 最初やっぱりライドを形成すること、日本に来るなんて全然考えられなかったって、逆に日本に来ることもあんまり自分にとっていいのかなっていう風な疑問を持ったんですけども、逆にそれが良かったっていう、旅行することがすごい良かったっていうことですね。はい、じゃあまあ今年8月にね、もう東京に来てしまったんで、また次来る時だったりアルバムをまた作った時に、またこのスタジオに帰ってきてください。It'll be a pleasure. Yeah, for sure. Yes. じゃあラストソングを、マークの方から紹介してください。Yes, the last song is a song, one of the live songs on the album, and it's called Rhapsody. どうもありがとう。Thank you very much. Thank you. ありがとう。Endless driving through unfamiliar air, empty faces stare. Nobody listens, chaotic conditions where nobody cares. Silent streams such and separately flow. Feel so different, I know. Constantly shiver, caught in a river where nobody's home. But the trouble with me is I can't help but need the trouble in you. Trouble with you is all you can see is the trouble in me. Silver dreams slip so quickly away before they make themselves known. Safely delivered from lost to the river. I know that I gotta get home. But the trouble with me is I can't help but need the trouble in you. But the trouble with you is all you can see is the trouble in me. Always getting in my own way. You could say I'll never change, but love like this won't come along.
ナイフの直子です。あつこです。えつこです。ただいまお聞きの放送は渋谷 FM Everybody Knows。はい、今夜の Everybody Knows ゲスト、マーク・ガードナー、なかなか良かったね。Now On で生きてるっていう姿勢が感じられて、どうしてるのかなともなかなか思い出さなかった人なんですけども、その後、ゲストに来てもらった後にね、ライブを見に行って、で、ちゃんとこう、若いファンの中でもアピールできるっていう、その姿勢とね、まっすぐやっぱり軸がぶれないっていうのがやっぱり長く続けてる人ならではの、スタンスかなと思ったんですけども、今日はそういう感じで、まあオープニングにライドの曲かけたり、真ん中でもうそのマーク・ガードナーに来てもらったりとかしてるんですが、ここでかけるのはね、フリッパーズギターね。あんまりね、こういう曲かけたことないのよ。コーネリアスとかかけるし、でも小沢健二はね、どっちかっていうとね、自分の好み的には、大山田くんの方が好きだったりするんですけども、そのフリッパーズギターなぜかけるかっていうと、初期の2枚のアルバムが8月の終わりに再発されるということで、紙ジャケでね。で、これは本当渋谷系の、こう、オリジネーターでありまして。で、今やね、渋谷でこう、ラジオやってるけども、渋谷系という言葉ももう死語ですからね。若い子が渋谷系ってなんだろうなんて言ってね。またあと5年ぐらい経つと、その90年代のこう、無造作に量産されたメジャーで、インディーで、デビューした人たちの音源が再発されたりするのかなとも思うんだけども、あの時代のものっていうのは、なんだろうね、こう、まだこう、捉えきれないんだけども、そろそろ90年代前半のものに関しては、このフリッパーズギターだったり、もう一回見直す時期が来ているのかなというね。80年代の音楽に関しても、いや、80年代は何もなかったよ。パンクの後、ニューウェーブがあって。っていう風に言われてたけども、結局その後ね、80年代リバイバルもありましたから、そのうち90年代リバイバルも来るのではないかなという風に、思ったりします。じゃあそれでは、フリッパーズギターの、これはシングルになった曲だね。フレンズアゲイン。You have been
ちょうど時間となりました。ちょっとした息願いまして、またのご縁とお預かり。今夜のエブリバディノーツいかがだったでしょうか。10時台に引っ越ししてから初めてだったんですけども、90年代のねこうキラキラした90年代にもキラキラしたポップがあったということで、ゲストのマーク・ガードナーと合わせてフリッパーズギターかけたりとかね。そういえばこのフリッパーズギターの最初のアルバムなんかはね、ファーストアルバム海へ行くつもりじゃなかったっていうね、非常に夏っぽい作品だったりするんですけど、これはね大学1年の時に友達の妹が気に入ったってそのまま貸して帰ってこなくて、今回サンプル版で聞き直したっていう、いろいろフリッパーズギターに関してはここでも言えないようなエピソードがあったりするんですけども、そういうのをね少しずつ、思い出した時に曲とともに話せる範囲でエブリバディノーツとしてお伝えしていこうかなと思いますけれども、さて来週はねまたちょっと毎週音楽で着せ替えしているという感じですけども、来週はね日本のパンクだね、ストラマーズというバンドが結成して20周年ちょっと超えた岩田さんという人がいるんですけども、彼をお迎えしようと思います。これは割と僕の仲間内の中で岩田さんっていうのはこうストロングに、バンドを続けてる人だで、岩田目力っていうのがあって、それを身につけながら生きていこうと友達の間でいつも半分ちょっと、ギャグにしながら半分本気でね、考えてたりするんで、その岩田さんと1対1で僕と目力対決をラジオの中でして、それを電波に届けて、どういう風にみんなに伝わるかなということをやってみようかなと思っております。本格的な夏が渋谷にもそして東京にもやってきたんで、ゆっくり楽しもうとこの1ヶ月をと思っております。お相手は東雄一郎でした。それじゃあ来週もトークハードでバイバイ。Lost some in the crowd, read so much about it, like any other town. Lost some in the crowd, deep down underground, like any other town. Lost somewhere in the crowd, read so much about it, like any other town. Lost some in the crowd, deep down underground. Shibuya FM Voice